Oluline paistab järgmisel aastal, kui Eesti on Euroopa Liidu eesistumismaa. Ja pidevas arengus on, pole paljud ilmselt kaaslinnased eestimaalastest rääkimata kultuurikatlasse sattunud, aga need mehed ja naised, kes praegu finisseerumas käinud on, nemad on juba seal käinud tänasel päeval selle 10 kilomeetri rajal. Ja teadmiseks kõigile, kes on nüüd finississe tulnud.